أستغفر الله
Subhanallah walhamdulillah wa la
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا
illallah.
Allah
Allah tujuh satujuh diinginkan sampai hilang sikapnya nikah muta. Allah tujuh satujuh diinginkan sampai hilang sikapnya nikah muta. Hidup bisingah di ulangnya bintang
Allah ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana, kabul doa kamu ya Rabbi, berkat doa murid yang besar. Rabbana walamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha wa rahmatullah. A'udzu billahi